Congress-ni somoio a·bachengatgipa ramako MDA sorkarirang tarichipja ine badika'anirangko dakenga. Mawdiangdiango gital rikgipa assembly nokni be·guraniko nikani ja·man BJP dolrang iani bidingo inquiry-rangko dakchina gita raken dabinirangko dakenga. Rajasthan-o me·chik saksako sakgni manderang kal·ake roa uamangko rimaha. Saksa bilsi 6 ong·gipa me·a bi·sa Punjab-o namen ning·tubegipa a·kolo gako nangenba siaha. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alni gnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koboraniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knarangskana. East Garo Hills a·jao gitcham Congress sorkarini a·bachengatgipa ramako National People Party-chi re·dilenggipa MDA sorkari da·o term-rang bon·angpilaonaba kamrangko matchotatgija donenga inenba jolo songnok a·chenggipa manderang an·tangtangni suk ong·jaenirangko parakataha. Maina bang·bata kam ka·anirangkon uamang chu·gimik matchote kamrangko ka·diljaenga inenba didianirangko on·angaha. Jolo songnok a·chenggipa manderangni aganani gitade, Rongjeng Mangsang Adokgre ramako tarina gita 2017 bilsini June 17 tarikon gitcham Congress sorkarirang gong crore 123.28 tangka paisarangko chamachim, indiba da·o ong·enggipa MDA sorkarirang ia ramako matchotchipgija donengachim inenba nikna man·a. Ia ramani bakroanira kilometer 54 ong·gipa ong·a. Je manderangan ia biap gita songre songbatna gita nanggipa ong·achim uamang da·o namen neng·nikanirangko man·tokna nangengaha. Mongsongbate mikka wachini somoio ia biaprang gita songre songbatna nangenggipa manderangde namen neng·nikanirangko man·tokna nangenga aro ia biaprang gita je manderangan sagipa ding·giparangko salbana gita nanggipa ong·achim ia biaprango neng·nikanirangko man·tokna nangenga inenba aganangaha. Bang·bata manderangan ia ramarangko ta·rake matchote tarie on·gen inesa ka·dongsoachim, indiba da·o ia ramarangko da·ona kingkingan matchotate on·anirangko nikna man·kuja. Maini gimin ia a·dok sorkarira ia ramarangko da·ona kingkingan 2017 bilsioni ia kamrangko a·bachengatna gita aganaoni a·bachengatgija kamrangko donkuengaba kamrangko matchotatjaenga chinga ma·sina man·ja inenba aganangaha. Manderangni namgnine ia ramako bakan matchotatgenchim ong·ode ia namgni gita ong·genchim inenba parakataha. Ramani gimin, opposition dolni MLA Zenith Sangma, Assembly session-o a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-o sing·doanirangko dakani ja·man jolo songdongenggipa manderang ka·dongatanirangko man·tokachim indiba da·o ia MDA sorkarina baditaba jarangsan dongaiahani gimin ian manderangna ka·dongani gri ong·ata gita ong·engaha inenba jolni manderang iani bidingo talate on·anirangko dakskaha. Maina a·dok sorkariko rikaoni da·o bilsi 5-mang gapna gita ba bon·na gita am·pilengaha inenba uamang an·tangtangni ka·dongagri ong·anirangko parakataha. Assembly-o ia ramani gimin sing·doahani gimin chinga gimikan kusi ong·tokachim, indiba da·onan ia ramako matchotatkujaengani gimin, je tarigimin ramarangba nosto ong·tokpilengaha inenba jolo songnok a·chenggipa saksa Chekam R Sangma minggipa koborna u·iatanirangko on·angaha. Ia a·dok sorkarini gita ramarangko tarie on·na gita bakan ia kamrangko a·bachengate bilsi bon·na skang iako matchotatna gita nanga inenba uamang an·tangtangni nangnikanirangko parakataha. Minggipin koborrangko knaengkuna, New Shillong Township-ni Mawdiangdiango gital rikenggipa Assembly Building-ni dome Robibar pring walo be·groahani gimin a·dokni BJP dol raken jegalataha aro iani bidingo manderang kakketko ma·sina man·na gita inquiry-rangko dakna gita nangchongmota inenba Bharatiya Janata Party ba BJP dolrang raken dabianirangko dakenga. Maina aro maini gimin ia be·grona gita nangahachim, iani bidingo kamrangko namedake sandina gita nangchongmota inenba BJP dolrang raken dabianirangko dakenga. Mawdiangdiango gital rikenggipa Assembly Building-ni dome Robibar pring walni 12:30 bajimangni gisepo be·grogenchim ong·oba indiba iano rasong gnang be·e ia a·sel ong·anio darangba janggirangko gimatna nangjaha. Aro darangba ia obostao saknanirangko nikna man·gipa dongja inenba aganangskaha. PWD Building-ni Executive Engineer Ransom Sutkani koborna u·iatani gitade, ia dome namen jregipa ong·ani gimin, ia gital Assembly Building-o dome-ko songna design tariani chu·ongjahani a·selsa ia dome be·grona nangao ga·akahachim. Ia dome-ni chuanira meter 65-mang ong·gipa ong·a. Minar-ni chuanira meter 13-san ong·achim. Ia dome-ni jreanira ton 70-mang ong·achim inenba PWD officer koborna u·iatanirangko on·angaha. Ia be·gronggimin ja·bilrangko rongtalatna gita komibegenchim ong·oba antignimangkode nanggenok aro iani ja·mansa chinga iako taripiltaina gita ja·sni ja·chetrangni gisepon matchotatna gita man·gen inenba u·iatanirangko on·angaha. Ia gital assembly building-ko rikanio bang·bea tangka paisarangko koros ka·na nangahaoba, ianike be·groani gimin kraegijani ong·aha inenba BJP-ni State President Ernest Mawrie aganangenba, ia a·selni bidingo CBI-chi inquiry-ko dakna gita nangchongmota inenba didianirangko dakaha. Da·o ong·enggipa sorkario BJP bak ong·paenggenchimoba, chinga ianike tangka paisa jakkalsetanirangko jripne dongna gita man·chongmotjawa. Chinga a·bachengaoni tangka paisarangko jakkalsetaoniko bon·atna gita ku·rang on·enga, aro iako a·dokni manderang pilakan nikna man·a. Chinga mikkangchiba ianakgipa kamrangko nie dongna man·chajawa inenba Ernest Mawrie BJP-ni State President talate on·anirangko dakaha. Iara maini gimin be·grona gita nangahachim iani kosako ja·kurangko re·na gita nangchongmota aro engineer aro contractor-rangni kosako ia kamrangko namedake ka·jaha ine nikahani gimin ja·kurangko re·na gita nangchongmotenga inenba aganangaha. Ian sing·na nanganio ga·akchongmota, maini gimin uamang iako rake tarijaha aro bilake tarija? Ian kal·ake roani gita ong·chongmotjama? Manderangni tangka paisarangko ba public-ni tangka paisarangko ianike changchang riktaitai rona gita a·dok sorkarira man·aiama? Ian sing·na nanganio ga·akchongmota inenba saksa kobor ra·timungba paragataha. Minggipin koborrangko knaengkuna. Rajasthan a·doko saksa me·chikko sakgni manderang Robibar an·tangni bako ra·e kal·ake roaha. Jeon uko dingtang dingtang biaprangona salangenba kal·aka inenba u·iatanirangko niksonman·enga. Ia dos dakgipa mande sakgniko da·ode police-rang rim·na man·aha. Je me·chikkon uamang bus stand-ona sokatna gita ka·dongatenba kal·ake roachim. Dos dakgipa mande saksako Kuldeep Bishnoi minga, jean saksa chatroba ong·achim. Aro Baburam Jat minggipade cab driver ong·skaa. Ia kal·aka man·e saknaatako man·enggipa me·chikara bilsi 18-san ong·kuengachim, jean badanggimin sal someo bia ka·giminba ong·achim. Ua bilsi 3-na skangsan an·tangni nosariko so·otanio jak dongenba patok noko donako man·enggipa ong·a. Ia me·chikkon Correctional Home-o donengachim, jeon ua an·tangni depante demechikrangko nina inenba katangskaha. Ianoni katenba ua ia sakgni manderango dakchakanirangko am·achim. Unon ia me·asa sakgnirang ia me·chik saksako bus stand-ona sokatna gita ku·chakaha. Iani ja·mansa ia me·chikko dingtanggipa biapona rimangenba kal·ake roskaha. Minggipin kobor nike ong·ska. Saksa bilsi 6-san ong·kuenggipa me·a bi·sa saksa feet 300-mang ong·pilgipa borewell ba namen chu·begipa chia kolona Robibar salni bako ga·akonangenba sina nangao ga·akaha. Koborna u·iatani gitade, ia biapo ua konta 7-mangna kingking dongna gita nangaha. Iani ja·mansa ia bi·sako ra·ongkatna gita man·aha. Ia obostan Punjabni Bairampur biapo donggipa Bulanda ba Kaliala biap songo ong·ahachim. Ianigipa obostarangko mikkangchi niktaina nangjana gita chinga raken kamrangko ka·enga inenba Punjabni police officer u·iatanirangko on·angaha. Ia a·selo obosta ong·e sina nanggipa mandera Hrithik Roshan minggipa mande ong·a. Jean ua batanggimin sal somenangba ianigipa obosta ong·anirangko nikna man·aha inenba police officer u·iataha. Ianigipa obosta ong·anirangko chinga mikkangchi niktaijana gita raken kamrangko ka·enga. Maina re·anggipa bilsioba ianigipa obostaon saksa bilsi 7-san ong·kuenggipa me·a bi·sa saksa 150-mang ong·pilgipa feet-ona galchipe donenggipa chia kolao ga·akenba siahachim inenba aganangaha. Ian simsakna gita gisiko nangjani a·selba ong·enga inenba Deputy Commissioner of Police iani bidingo talate on·anirangko dakaha. Je biapoba ong·chong chinga je biaprangon borewell ba namen galchipe dongimin namen tu·begipa chia kolrangko sandianirangko raken aro iako bangbang dona gita man·jawaha. Bangbang donenggipa chia kolrangara manderangni janggirangko gimatna gita donenga gitasan ong·aia. Aro ian manderangna naljokanirang dongja. Maina ia ning·tugipa biaprangchi ga·akenchim ong·ode ba a·kolchi ga·akonangenchim ong·ode, ia ning·tugipa biapo rang·si sokna gita man·jaeba namen manderangni dakchakanirangko man·ingna gita amjae manderang sina gita nangronga inenba aganangaha. Ia bi·sako ra·ongkatna gita adita somairangko nangpilaha. Jean ra·ongkatnaba namen neng·begipa kam ong·achim inenba saksa naljokatgipa mande ba NDRF-ni officer u·iataha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsoa sakgni bilakko mitela. Adita somaina skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-o paratmanaha. Nangnigichim na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae ra·angna gita man·aigen. Bilakko mitela.